Kumríksudung Mising régam appíng émdupé ngo dung supak kumísé odokké appíng kapang itopé. Silo ngolukké Appun Pegu bí Gogamukh among olopé gítakkubong odokké Gogamukh réngam appíng ébím boríksulangkula, yamríksulangkula kapé sokol méyan sokol nomayan émna ngoluk Appun Pegu édé bosorungko dingko moto jagap dunga kintu silo ngoluk Gogamukh among olopé gítakkubong, Gogamukh among olo appíng Mising réngam boríksula mépo mangan nopo odokké bím boríksudak, odokké bím ki boríksugela hola Sristi Bhaban olo aiyopé bím sombordhona bím aiyopé bím borík karíksudakku ngoluk Sristi Bhaban olo, odokké supak ngoluk Appun Peguké o nané o babu ukum do supak Appun Pegu bí gíal dungku émdak, édém ngolu ajjoko kapola mílo réngam kai.